nandito na. Nadarama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Nagana, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana, nalalauman. Nagana, nasasarigan. Nagana, nangangataman. Nagana, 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 nagana. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinabusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Rio Daga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, Alas 11, sagod alas 12:30 minuto. ang nagangunyan, ang nagangunyan. Maray na aga liwat niya mong dadaron sendo at mga bareta sa Nagangunyan News kunya na Sabado, petsa 14 kan bulan na Marso taon 2020. Sa mga bareta tinaripon po Lunes, sagkod Sabado kan ANN News. Sa pangarang kan bilog na team, inipuan sa indong mga kaibanan, Roy San Ramon. As in Kate De Lovieres. Nadadalan po nindo kami sa FB Live kan Naga Smiles to the World Facebook page. Sa detalles kan sa tuyang mga bareta. Headlines, ngunyan. Detalles kan mga bareta, 10-year waste management plan kan sudah dinaga, aprobado na kan DNR. Ang detalles sa kay Kate De Lovieres. Perar kan sanitary landfill kan Naga asing dagos naman na pagsarado. Maugmang pig-anunsyo ni Alcalde Nelson Legacion, aprobado na kan Department of Environment and Natural Resources ang propwestong 10-year solid waste management plan kan syudad na pigpresentar niya sa opisyalas kan National Solid Waste Management Council kan ahensya kan nakaaging Marso 6.
Kanakaagi pong Biyernes, inobliga po ang satuyang syudad na magpresentar sa sarong panel kan DENR and related agencies kan satuya pong 10-year solid waste management plan. Ang tig-obliga po na magpresentar, iyo po ang alkalde. Pig-ako ni Alkalde Legasyon asin Engineer Joel Martin kan Solid Waste Management Office nasa 9 na taon nang dai nakakapasar sa nasabing 10-year Solid Waste Management Plan ang Naga, huli kan mga pigahagad na rekisitos. Sa paagi nin surat, pig-imbitaran kan National Solid Waste Management Council si Mayor Son para ipresentar sa laog nin 10 hasta 15 minutos ang konkretong mga programa asin proyekto kan gobyerno lokal sa pagmantinir kan kalinigan kan syudad. Presentation, dahil ko po ito magigibo kung mayo po si suporta, technical support, and knowledge kan grupo pong ini. Aram po nito sinangyari, mayo pong gayong kahaputan, urugmahon po si panel. And ang sabi po sa muya, kansaro sa panel, approve na nga si sa indong 10-year solid waste management plan. Susog sa Republic Act 9003 o an Ecological Solid Waste Management Act of 2002 na dapat ang gabus na lokal na gobyerno sa bilog na nasyon urog na ang mga syudad, igwanin aprobadong 10-year Solid Waste Management Plan. Saro sa mga rekisitos ini sa irarum kanlay, bako sa naantultul na paghakot, pagsegregate asin pagdispose nin mga basura. Saro sa mga nahiling ni Engineer Martin sa nakaabala sa pag-aproba kan National Solid Waste Management Council ang haluyman na pagbukas asin pag-operar kan sanitary landfill kan Naga asin dagos naman na pagsarado kan Balatas dump site. Ito pong manunungod po naman sa si general information kang Naga, pero si population kang Naga, pero si waste generated kang Naga, ano po ang ginigibong proseso kan SWMO, sa po gabos dinadara ang basura, ano po ang ginigibo sa basura after makolekta kan syudad, ano po igwa kita ng segregation at source, ano po igwa kita ng residual management, gabos po ito na simbag, asin igwa kita ng mga IWS, itong informal waste sector management. Kaya medyo naugma po si grupo. Dugang pa sa mga nagtaong duon sa plano kan syudad, apara kan padagos na natatabangan ng mga tios na pamilya huli kan mga sustainable projects kan SWMO, ang Naga sa nadaa, ang igwanin garbage collection schedule sa kalabaan kan Riles na nasasakupan kaini. Isipon po nindo, Ma'am Kate, pati ang release, igwa kita ng garbage collection schedules. Just to maximize the collection effort po ang city. Kaya po medyo naugmasinda, pinaliwanag ta ini, aram ta po na ang Naga sana po ang igwaning railroad garbage collection system. Ngunyan na aprobado na ang 10-year Solid Waste Management Plan kan Naga, pigahandaan naman kan SWMO ang dagos ng implementasyon kaini kung paano dagos-dagos ng mamanehar ang mga basura sa Naga, urog na ang mga residual waste. Para sa Naga Ngunyan News, Kate De Lovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa ibang bareta, 60 kilos nin processed meat, pig kumpiskar kan Naga City Price Monitoring and Coordinating Council. Ang detalye sa hali kay Don Jimenez. Pigsisyerto kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga, kaibana na niba pang mga ahensya na naguutob sa lay asin sa price freeze ang mga negosyante asin paratyenda ning karne asin nasira. Ini sigun sa pigdeklarar na state of calamity, katakod kan mga lakdang kontra sa African Swine Fever o ASF. Nagkaigwanin operasyon na Naga City Price Monitoring and Coordinating Council, kaibana na National Meat Inspection Service o NEMIS, Food and Drug Administration o FDA, Department of Agriculture o DA, asin iba pang mga embweltong ahensya, tanganing i-monitor ang estado kan presyo kan mga pigpapabakal na karne asin sira sa merkado. Sigun kay Konsehal Jose Perez, pamayo kan Committee on Consumer Protection kan Sangguniang Panlungsod, asin kan Naga City Price Monitoring and Coordinating Council, sarong paagi ang nangyaring operasyon, tanganing maasigurar na naguutob sa lay ang mga paratyenda. Sinisiguro po natin na yung mga merchants po natin, mga nagtitinda po ng karne at isda ay sa Price Act, ibig sabihin nga ay yung dating presyo po bago mag-declare ng state of calamity, yun po ang dapat na sundin. Ngayon po ang benchmark doon ay yung daily price monitoring ng Department of Agriculture.
dahil po ang karne at ibang agricultural products ay nasa ilalim po nila. Sila ang mandated na bantayan po ang presyo. Ito po naman ating council ay nagko-confirm po kung ang mga presyong prevailing prices before the declaration of the state of calamity. Sa nangyaring operasyon Canaga City Price Monitoring and Coordinating Council, igwang na kumpiskar na 60 kilos na processed meat, siringkan siomay, Canadian bacon na sinbaloni. Anas persong ini, sigun si kamawatan kang gobyerno na maibetaran ang urugpa na paglakop kan ASF sa syudad. Para sa Nagangunya News sa Don Jimenez. KNN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, mga Nagenyo, pig-alerto kan City Health Office pagkatapos magkaigwang local transmission asin magdakol ang bilang kan kaso sa coronavirus disease 2019 sa rasyon. Ang detalye sa haligi Joel Sulina. Dagos-dagos ang pagbabantay kan City Health Office asin liwat na nagpagirumdum sa publiko, partikular sa mga taga-syudad ding Naga na maging marigmat kontra sa COVID-19 matapos na kumpirma ron kan DOH na igwanan ng 35 na mga locally transmission kang nasambit na virus na ngunyan nasa isolation para sa maniligong atensyon medikal sa mga pasyente. Sinabi ni City Health Officer Dr. Butch Borja matapos na maibandera DOH ang red alert sa bilog na nasyon asin na ideklara naman kang aldaw na Lunes ang state of public health emergency huli sa COVID-19. Code Red Sub-Level 1. Mas marhay na maging vigilante asin magbantay ngaring dai maulakitan o tamaan kang COVID-19. Sa Bicol Region, haloy namang nailatag ang gabos na action plan katuwang ng iba pang mga line agencies as in health offices, siring sa syudad ding Naga na nakaalerto ang mga medical personnels, mga facilities, maging ang mga barangay emergency response team asin kung igwa man ni mga mapag-aramang hali sa ibang nasyon, kinakaipuhang ining mai-report tulos sa saindang opisina o sa surveillance officer para sa tamang medical attention o aksyon asin madara sa Bicol Medical Center para sa quarantine. Nilinaw man ni Dr. Butch Borja na hababa man ang mortality rate kang nasambit na virus asin nag-negative man sa COVID-19 ang inot na duwang naging PUI na ngunyan person under close monitoring na kan sa indang opisina asin Department of Health matapos ang pirang aldaw na quarantine. Mantang mapatindog pa ni dugang na quarantine area ang syudad asin nakiulay man ang opisyal sa publiko na magsunod sa protocol kang DOH asin likayan naguna ang matataong lugar dangan pakusugon ang resistensya o mantineron unhealthy living urog na kan mga aki asin mga may edad na karaniwang tinatamaan kang nasambit na virus. Red alert na po kita, level 1 sa DOH. Kaya po, ini po siguro pa-remind na sa mga magurang, sa mga akin na po pwede po mag-i-handbit po ng pag-hand washing na po regular. Kumayag kayo, magamit po ng hand sanitizer. Kaya na po, kung mga abo-abo sipon, takpantang sa po mga bungo o mga aching, mga abo na at least makontrol po ang pag-spread ng virus. Kung kita po dapat ang hagadmin ng mga vigilant, kung may mga balikbayan po sa lugar ng do, i-inform po tuloy sa Meta. Kami na po bahala mag-conduct ng investigation with PUM yan po ng PUI. Kung dahil na pag itatarabangan, baka magkagawa ng kaso, ay wala pati yung halina po mismo sa tuya ang pang-spread po. Kaya kung pwede po si monitor dapat pa-contain po, ma-control pag-spread ka rin. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. KNN News. Headlines. Ngunyan. Pagbuno nin urid sa bakong otorisadong slaughterhouse o bunuan higut na pigbabawal, mga mabalgar papatawan nin penalidad. Detalya sali kay Don Jimenez. Pwedeng maghampang sa pagkakakulong asin masangatan ng penalidad ang mga mabalgar sali na nagpapangalad din pagbuno nin urig sa luwas kan mga otorisadong slaughterhouse. Yan ang pigtawang doon kan gobyerno lokal kan syudad din Naga para sa backyard hog raisers asin meat vendors katakod kan esperso kan syudad kontra sa African Swine Fever o ASF. Sigun kay Allen Rayondanga, pamayo kan city events, Protocol and Public Information Office o CEPIO, mahigot ay pinapangalad ang pagbuno nin urig sa bakong otorisadong bunuan kaibanan na ang pagpapabakal ka ini sa merkado. Ini susug sa Acta Republica 9296 as in 10536 o ang Meat Inspection Code of the Philippines.
Sa ley po, bawal ipabakal, maski po konsumuhon, anuman pong urig na daipigbono sa otorisadong slaughterhouse. Hinhuli po kaini, ang isay man na magbalgar kaini, pwede pong maghampang sa penalidad ng pagkakakulong ning anum sagkod 12 taon. Pwede din po kamo magmulta sa irarom kang nasambit na ley between 100,000 pesos sagkod 1 million pesos. Kaya iba pa po digdiyo itong administrative fine na 50,000 pesos for the first offense na sisingilon po yan kang National Meat Inspection Service asin kang gobyerno lokal. Apwera pa po kayan si 2 taon na prohibition sa Indo na makapagnegosyo. Sigun pa kay Rion Danga, importante ang pag-utob digdi kan mga namamanwaan tanga ni mapugulan ang paglakop kan ESF asin ang labing posibleng epekto kaini sa ekonomiya kan syudad. May iwasan ta po itong pagdakol kan mga ground zeros. Habang po nagdadakol ang ground zero, mas dakol pong urig ang siguradong gagadanon. Mas dakol po ang urig na talagang sabi nga ni Kayam, dahil mo na pwedeng pakinabangan. Dahil po nga isa pagbabawal sa pagbuno kani, lalo na, nayaong ka sa infected zone na ano. So, madadanyaran po kaning gayo ang ekonomiya, madadanyaran kaning gayo, pati si mga, bako lang po si may sa diri ning urigan, kundi si mga negosyante niya nakasandal, nagsasarig sa pag-uurig o sa pagtinda ning urig. Pati po si mga restaurant na nagbabakal ning urig. Kita po ng mga konsumidor. Nagbilog man si Alcalde Nelson Legacion in Disinfection and Decontamination Task Force na iyong ma-disinfect sa mga tangkal kan pig-depopulate ng mga urig sa ground zero asin sa 10 kilometrong radius kaini. And Disinfection Task Force na pagkatapos po kaniyang depopulation, mabaralik po duman sa mga lugar, mabaralik duman sa mga urigan, sa mga tangkal para po i-disinfect. This is on top duman sa disinfection na gigibuhon kan mga backyard hog raisers. Tago niyan po dapat kaya, lalo na urog na po ngunyan kung na-depopulate na ang sa indo pong mga urig, sa indo pong mga tangkal, dapat po ngunyan pigkukuyan po nindayan, disinfect na po nindayan. Nakaandam ang City Legal Office na magsunad nin magkakanigong kaso sa mga posibleng magbalgar kan Meat Inspection Code of the Philippines. Ang mahigot na implementasyon kan nasambit na ley, parte kan lakdang kan gobyerno lokal kan syudad, kaibanan ng Department of Agriculture o DA, asin National Meat Inspection Service o NEMIS, kontra sa paglakop kan ASF sa bilog na syudad ni Naga. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. KNN News. Headline. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, mga pribadong ospital sa Siyudad Dinaga preparadong tumabang sa oras magkaiguanin mga person under investigation sa siyudad. Ang detalye sa kay Joel Sulina. Inasigurar kada mga health officials kan Siyudad Dinaga sa ginibong meeting kang IMT COVID-19 Task Force na pera kang ginigibong preparasyon asin preventive measures kang gobyerno. Kinakaulay naman ninda ang mga private hospital asin andam ang mga ini para man magtabang asin iakomodar ang mga pasyenteng pinagtutubodang igwa ning sintomas ning COVID-19 virus. Sigun ki Dr. Joey Ranyola, focal person kan BMC para sa emerging and re-emerging infectious disease, nakaulay ninda ang mga manyamiento kan mga private hospital sa syudad na magantabay asin magtauman ning lugar para sa mga pasyenteng mapasiring sa sainda, ngaring magpabulong, siring kang ginibong preparasyon sa public hospital arog kang BMC na nagbugtak ng isolation asin quarantine area para sa mga PUI o COVID-19 patients. Sinabi pa kan opisyal na bastante ba ng medical supplies na magagamit baging mga personahes ngaring i-manage asin atamanon ang mga pasyenteng dadarahon sa BMC. Lalo na itong pinagmimirar na moderate to severe PUI. Dugang pa ni Dr. Ranyola, nakatuwang ninda ang lokal na gobyerno kan syudad sa pagsusod sa mga nag-aarabutang individual gikan sa mga nasyon na nagla-lockdown huli sa COVID-19 para makontain ang virus sa kaning igwa sa mga pinagmimirar ngunya na PUM na magpositibo sa nasambitan na kinatatakutang virus. Kuwantang prepararan
bakuna lang po dapat BMC ang mahanda kay NIO. In fact, may directive po ang DOH na gabos na level 2 and level 3 na hospital dapat mag-ready man sinda. Kaya ako man din kaya ang mga infection control committee head kang mga private hospital sa Naga, pig-meeting ko naman sinda na nakipuan mag-prepare sinda. No? In fact nga ni, kasugma kaya nag-start na kami ng preparation sa NACC, pigpa para chismis na naigwada ang PUI sa loob ng NACC, may pong katotohanan yan. Kung may PUI po, maaraman ta po yan. Tari man yan po may tatago. May pong PUI sa NACC, nagpe-prepare lang po kami duman. Ang tugon ko po kaya, ang saro sa preparation is, kung ang sarong tao mapakonsulta na may abos ipon, kalintura, diarrhea, duman muna po sinda ipapaduman nun sa tent, sa holding area na nakaprepare sa lawas ng emergency room para duman po muna sinda i-assess. Tanganing, in the event po na halimbawa na magiging possible PUI sinda, then na po na-expose gabos sa tao na nasa loob kang emergency room o sinasa loob kang ospital. Arog man po kayo na ibang preparation sa ibang mga ospital na ang pigsasabi kong mga protocol na gigibuon. Level 2, pero kung Level 2 and level 3. So halos po kapos sa private hospital sa Naga would fall under level 2. And then may level 3 po yata sa sarong ospital. So pag may pasyente po nagduman, hindi po nila pwedeng... Di po ninda pwede yan na sabihin na sa yumahan na di ka mo pwede digdi. So kaya dapat mag-prepare man sinda. Sa ngunyan, since mayo pa man pong pasyente sa loob ng BMC, kung sakali man mag-igwang mag-konsulta sa mga private hospital, pwede pa po sila mag-refer sa muya sa BMC. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Solina. KNN News. Headlines. Ngunyan. Pag-utob kan mga hotel owners sa direktiba kan gobyerno lokal kontra COVID-19, ikinaugma kan City Health Office. Detalya sali kay Don Jimenez. Urog na pigpapapusog pa kang gobyerno lokal kan syudad ni Naga ang mga lakdang sa pagprebentar kan paglaog kan helang na coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa syudad. Katakod ka ini, maugma na pigsaysay ni Dr. Butch Borja, City Health Officer kan syudad, na magayon ng koordinasyon kan mga hotel asin accommodation establishments sa lokal na gobyerno, urog na sa pagmonitor asin pag-assess sa gabos ng mga naglalaog asin ma-check-in digdi. Magdayon po ang response nila, and then tabak na nga din kami doon documents. And cooperative man po ang mga nag-check-in sa inda, mga customers. And pag may mga doubtful, verify naman po. Halos ka ba sa hotel po nag-participate doon sa monitoring na. Kaya si plano po kayo, siguro kung nag-attend ka mo, and na-execute man po doon sa gabos na hotel sa Naga. Sigun pa ki Dr. Borja, kaipuhan na ipresentar kan mga ma-check-in ang sa indang passports, tanganing mahiling kan manhamyento kan establishmento ang date of travel sa insindahaling nasyon, asin kaipuhang aramon kung pirang aldaw sinda matinir sa syudad ni Naga. So yan po, pag mga foreigner na yan, present po ang passport, may link po ang date of travel, hali duman, tapos kung interview po sila, pero days ma-stay, and then re-report na po sa buhay. At kung sakali man na mag-manifest po yung cough, fever, chest pain, may identify naman po silang isolation na room duman na tayo papalason. Kami madlaog nga dumang. Uyaman ang pangapoda ni Borja para sa mga igwaning plano na magpasiring asin mag-check-in sa mga accommodation establishments sa syudad. Inot po si mga madayo, mabisita yung isa to, magsunod po sa protocol. Ayos na po yan, ang pag-meetingan ng mga hotels, sa management ng mga hotels, may protocol po sila ipapasunod. Ikadwa po, pag nag-manifest tulos si mga incommunicable disease, mag-utos yan, sore eyes, mumps, bayo po, magpa-check up po tulos na dapat i-quarantine or isolate yan, na madali po mag-spread yan. Hirap bang itong mga inosente na dahil pa nagkakaigog kang mati na yan, tapos maulakitan, kaya mas isolation or quarantine ang pinaka-the best po kaya. Ang lakdang na ini susug sa kasuguan ka Department of Health sa gabos na hotel na screen ang gabos na guests na naglalaog sa indang establishmento kung igwaning kalintura, nag-aabo asin igwaning travel history sa mga nasyon o lugar na igwaning kaso ng COVID-19. In kaso man na igwaning travel history ang mga kliyente sa mga apektadong lugar, sa laog ka nakalis na 14 aldaw, kaipuan sindang pagirumduman na mag-self-quarantine sa laog man ng 14 aldaw. Sa presente, padagos ngunya ng pigigibong lakdang kan syudad, tanganing mapapusog pa ang mga lakdang kontra sa paglaog kang coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa syudad. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. KNN News. Headlines. Ngunyan. Duwang bagong ground zero sa African swine fever
Sa barangay Pacon Asin del Rosario, pigkumpirmar kan Department of Agriculture. Ang detalye sa kay Joel Sulina. Nadugangan ning duwa, kaya apat na ang naging ground zero ngunyan digdi sa loob kang syudad Dignaga na apektado kang African swine fever. Batapos na maresibi na kan lokal na gobyerno kan syudad Dignaga, ang resulta as in confirmation result kan ginibong blood testing sa mga uriga sa duwang panibagong areas sa syudad. Sa impormasyon na ipinaluwas kang IMT Task Force ASF as in City Veterinary Office, nagpositibo sa ASF ang mga uriga gikan sa area kan Del Rosario na pagsasadiri ka mga regachuelo asin ansaro sa area kan Pacol sa urigan kan pamilya Olabiaga matapos ang maresibi kan lokal na gobyerno ang lab test result hali sa DA alas 10 ning aga kang nagtalikod na Miyerkules. Tulos man, nagpaapod ding emergency meeting si Alcalde Nelson Ligacion sa Incident Management Team kan Task Force asin na pagkaulayan ang marikas na depopulation sa loob kang 1 km radius magpuon sa duwang bagong ground zero sa syudad. Na-report man kan depopulation team na dahil pa nauubos o natatapos ang depopulation sa area kang Kararayan asin may labi pa sa 40 mga uriga ang dahil pa na isasalang sakaling huli sa dahi pakikipagkooperar kan nagkapirang na apektado kang 1 km radius sa lugar. Ninhuli kay di pinaglalaobang ma-extendir an aldaw o posibleng abuton ning pirang bulan ng pagsasarado o lockdown kag Naga City Abattoir sagkos sa dahi pa nauubos gabos na mga urig na hinagop kang 1 km radius para dahi na makalakop pa ang nasambitan ng virus na nakakaapektar sa mga atamang urig. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Palarong Bicol 2020, pigsuspindir na kan DepEd huli sa padagos sa paglakop kanhelang na COVID-19. Detalye sa halik kay Don Jimenez. Pigsuspindir kan Department of Education o DepEd ang gabos ng mga nakaschedule na national asin regional events sa bilog na nasyon, siring kang Palarong Bicol, Palarong Pambansa asin ang trainings kaini. Sigun ki Schools Division Superintendent Mariano de Guzman kan DepEd Naga, resulta ini kan pagkumpirmar kan Department of Health o DOH kan presensya kan Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa Pilipinas. Pinagmarhay subuot kan DepEd na isuspindihan mga aktibidad na nagtitipon sa dakol ng mga namamanwaan o rugnaan mga estudyante asin para tukdo, tanganing maibitaran ang paglakop ka nasambit na virus. Saro sa sinasabi kang Department of Health, mag-iwas sa mga matataong lugar, and then kung pwede na itong mga darakulang okasyon na ma-imbelto ng dakulo na tao, lalo na ito ma-involve ng learner sa ka-teachers, dahil nango na idagos o dahil nango na magsali, dahil tamanda aram kung baka igo dyaning saro na infected ng COVID-19, so dakulo ang mauulakitan. Sa ibong kaini, pigbibisto man giraray kan DepEd ang posibleng epekto kan suspensyon urog na sa lado kan mga atletang napaprakasaraan training para sa Palarong Bicol asin Palarong Pambansa. Alagad, mas importante subutan salud kan mga estudyante. Sigun sa mga sabi kan mga opisyal mga trainers, dapat ko taday na puputol-putol. So itong conditioning kan sa indang mga hawak, dapat dagos-dagos hanggang sa panahon kan sa indang pagkawat. Yan ang medyo magkakaigwayan ng adverse effects sa indang readiness, sa condition kan sa indang hawak, and then in the end, baka apektado ang sa indang performance. Kaya lang, ang health kaya mas hinihiling sa kansa tuyang gobyerno na mas priority kaysa sa iyan sa bagay na tungkol sa sport. Sa presente, pigpapahigot pa kan DepEd Nagan sa indang preventive measures sa mga eskwelahan asin opisina kontra sa COVID-19. Ining samuya pong mga igwana po kami ng reporting system na dapat ginigibo. Ongoing na po yan digi samuya. And pati ang samuya mga nurses, sige ang relibot po kayan, samuya ang doktor sa schools and nagmo-monitor kan mga reports hali sa school. And then igwa po kami ng weekly reporting sa regional and central office kan samuyang mga aki tungkol sa sisay bagaan maaw pakung sisay kung pirang mga aki may kalentura,
pirang may ubo o pirang may sipon. So mga indikasyon na harani sa manifestation kang COVID-19 pinagre-report. In kaso man na igwang makalaog sa mga eskwelahan na magpositibo sa COVID-19, andam subuot ang DepEd Naga. Karede naman kami tungkol duman sa halimbawa na magkaigwaning may ma-infect. So mga step by step na dapat gibuhon, instructed naman po kayan ang field. And then pati itong mga tungkol sa suspension, kung halimbawa may na-infect, ano ang pwedeng gibuhon. So, yao naman po dyan sa samuyang guidelines na ang school pwedeng mag-suspending, ang principal pwedeng mag-suspending klase. Pag duwa ng school o masalangkaw pa, ang na-declare na infected kaya ng COVID, pwede na mag-suspend ang superintendent. Siring man kung ang mga division nagkaduwa naman o mas dakol na infected, masuspend na ang regional director. Uyaman ang mensahe ni Schools Division Superintendent de Guzman para sa mga estudyante urug na sa mga atletang naaapektaran kan suspensyon kan mga dakulang aktibidad. Aram taman baga, aram kang gobyerno na mas mahalaga ang sa tuyang buhay, mas mahalaga ang kalusugan ta kaysa sa sports. Kaya masunod na kita. So dahil gayo maghinanakit, maray man ang kaisipan na ini na dapat mag-control kita. Tanganing mas magikitang healthy and sa mga masunod na aldaw, mas maipipreparartaan sa tuyang sarili. Nagpuon ang suspensyon kan mga aktibidad asin kan live-in concentration training kan Marso 8, 2020 sigun sa DepEd. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. KNN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, mga drivers sin man konduktor ni mga pampublikong sasakyan dyan sa Bicol Central Station, ipigpaserarom sa drug testing. Ang detalye sa ki Kate De Lubieres. Nasurpresa ang mga driver asin konduktor nin lokala sin Manila-bound bus trip sa Bicol Central Station kan mag-arabutan ang personahes kan Land Transportation Office. Pig-obliga ang mga ini na magpasairarong sa random drug testing. Nag-coordinate dito sa tuya ang Land Transportation Office, Central Office, na they will be conducting a surprise drug test sa mga, especially sa mga drivers, conductors kan mga buses, mga public utility buses. Sigun sa team leader kan LTO Central Office na si Jomel Kimpan, mahiwasang implementasyon sa bilog na nasyon ang ginigibo ninda kan Land Transportation and Traffic Code asin Section 15 kan Republic Act 10586 o ang Conduct of Inspection of Vehicle Roadworthiness and Quick Random Drug Testing. Inikot po namin yung iba't ibang mga region para po ipatupad. Kailangan po namin na ipatupad itong batas na to para papigilan namin yung mga driver na gumagamit ng nagbabawal na gamot. Bako ini ang primerong pagsagibukan LTO nin random drug testing sa mga terminal. Kanakaaging taon na itala kan ahensya ang total na 5,782 na driver asin konduktor na pig drug test. Asin 132 digdi ang nagpositibo sa confirmatory testing. Upon confirmatory po, we'll immediately revoke the license of the driver. Sa enot ng operasyon kan LTO sa Bicol Central Station kanakaaging taon, nag-abot sa 200 na driver ang pig drug test asin tinataya na 4 ang nagpositibo. Sa random drug testing unyan, nasa 50 driver asin konduktor ang pig test. Una po sa lahat, nais ko po magpasalamat kay Mayor Legasyon sa pagpapaunlak po sa amin dito sa terminal na mag-conduct po kami ng drug testing. Pangalawa po sa ating mga kababayan, sa ating mga mananakay, sa ating mga operator, sa ating mga driver, hinihikayat ko po kayo na sundin po ang mga batas trapiko na ipinatutupad na aming tanggapan. Dahil ito po ay ginagawa po namin, hindi lamang po para sa amin, kundi po para sa mga pamilya natin. Dahil po gusto natin na yung mga pamilya natin ay uuwi ng kanilang mga tahanan na ligtas. Pigasigurar kan manihamiento kan Bicol Central Station na padagusing dang makomple sa mandato kan LTO. May saita po sa mga amigutan mga drivers, ang kuyan po kung pwede, iwasan ta po ang droga. Ayan pong mga dyan nakainom, dahil po kita kayo mag-ibot. Kita po baga pag nagluwas sa harong, ang hinahanap ta, pagkabuhay o
para sa satong pamilya. Isipon ta po ang satong pamilya. Baka isipon ta ang pamilya ta kung soarin kita nagkadirisgrasya na. Yan lang po. Dagos naman na nag-inspeksyon ang personalized kan LTO sa mga lunadan tanganing masyerto na ligtas ang biyahe kan mga ini. Para sa Nagangunyan News, Kate Dolovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. 94 persona na nagpa-Israel voluntaryong nag-self-quarantine sa pagbuelta ninda sa Nagasin, Camarines Sur. Detalles hali kay Joel Solina. 24 na mga individual ang nakapuli gikan sa Israel matapos ang ginibong pilgrim visit kaini kan Marso 1, 2020 ang pagkukonsidera ngunyan o pinag-categorize bilang mga person under monitoring kang City Health Office asing kang Department of Health asing kay puhang magsalang sa self-quarantine bilang pagsunod sa protocol asin preventive measure kontra sa COVID-19. Matapos ideklara na kang Malacanang ang State of Public Health Emergency asin Code Red Alert Level 1 kan DOH sa bilog na nasyon huli sa virus. Sigon kay Alcalde Nelson Legacion, Martes sa ginibong emergency meeting matapos na makaabot sa saindang kaaraman ang report tulos na pinagbilog asin pinag-activate ang IMT Task Force COVID-19. Asin ka Miyerkules, nagkonbine na ini na pinamamayuhan ni Mr. Rene Gumba bilang Incident Commander asin Sub-Commander man si Dr. Joseph Sanchez asin naglansar ning pagsusod sa 172 na individual na nag-travel gikan sa Israel. Nakiulay man si Mayor Nelson Legacion sa mga nasambit na individual maging ang mga gikan sa ibang nasyon na apektado kang COVID-19 na makipagtabangan asin mag-report sa City Health Office para sa maninigong aksyon asin preventive measure sa nasambit na virus. Alagad, mapipiritan silang gamiton ang mandato kan Ley ORA 1133-2 na bistado sa apod na mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act. Lalo na, nagdeklara na ang presidente ng State of Public Health Emergency na may katampad na pinalidad kundi magipagtabangan sa gobyerno ang sisay man na PUI o PUM para man mapugulan ang paglakop kang nasambit na virus. Nakaulay naman ka mga health officers ang pira sa mga nasambit na individual asin naglalaom ang opisyal na makukuha asin masususod pa ang iba pa sa mga ini sa lalong madaling panahon para mag-self-quarantine alagad oras na mahilingan ang mga inining sintomas ng COVID-19 tulos ining dadarahon sa maninigong fasilidad o ospital para sa medical attention na kinakaipuhan basado sa protocol na pinapasunod kan Department of Health. Sa irarong po kan established protocol, dapat mag-self-quarantine. Ang gustong sabihin man po kayo ni naka-confine lang sa sarong area dahil magparaluwas. Bawal po tabi si pagpunta sa mall. Bawal si pagpunta sa anuman na mataong lugar. Nakikiulay po kita na magsunod. Habot na pong gamiton si provision kan Republic Act number 11332. Lalo't igwa na pong declaration ang presidente po kan Pilipinas of public emergency in the entire country. So, iyo pa yan. Mga makol na category, itong mga mabalik, ngayon itong 172 na monitor. Immediately considered po sinda as persons under monitoring. Gabos po yan. Gabos. Based on established protocol. Dahil nga hali sa ibang nasyon. Now, kung igwang manifestation of illness and indicative of coronavirus, makakategorize po sinda na person under investigation. Para sa Nagangunyan News, Joel Solina. ANN News. Headlines. Ngunyan. PNP Chief Archie Gamboa nagsungko sa mahal na patrona ni Bicolania para magpasalamat pirang aldaw matapos na makasalbar sa aksidente sa piglunada na helicopter. Detalles hali kay Don Jimenez.
Nagbisita sa syudad ni Naga si Philippine National Police o PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa tanganing magtaong pasasalamat kay Nuestra Señora de Peña, Francia. Nagatindiran opisyal nin banal na misa sa nasambit na simbahan kung sa inpig-ibanan siya kan sa iyang esposa asin mga opisyal kan PNP Region 5, Camarines Sur Police Provincial Office o CSPPO asin Naga City Police Office o NCPO. Sarong Marian devotee si Gamboa dalan nga ni na magpasiring siya sa syudad asin magbisita sa Basilica Minore kumo pasasalamat sa iyang pagkakasalbar sa aksidenteng kinambeltohan kan sa iyang piglulunadang helicopter. And rest assured, Reverend Fathers, that I would not only remember God today, but as a matter of fact, I remember Him and Our Lady of Francia every day. It goes to show that in the Philippine National Police, when we serve our people, when we serve our country, it is very important that we serve all of them for and in behalf of our Lord Jesus Christ. Kung marurumduman, nagsapo nin minor injury si Police General Gamboa kan magbagsak ang piglulunadan kay ining helicopter, makaliis na aksidenteng magtama ini sa live wire kan Marso 5, 2020 sa San Pedro, Laguna. Nagbisita ang opisyal sa syudad kan Marso 12, taong 2020. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. KNN News. Headlines. Ngunyan. Tabang asin kooperasyon kan mga Bicolano, pighagad kan bagong regional director kan LTO sa Bicol. Ang detalye sa ki Kate De Lubier. Formal nang pigpasa ni Attorney Norin San Luis Lute ang katungdan como Regional Director kan Land Transportation Office Bicol kay Francis Ranches Jr. Day napugulan ni outgoing Regional Director Lute na mapaluha durante kan sa iyang valedictory speech. Digdi niya pigrumdum ang mga agi-agi kan sa iyang opisina sa laog nin 8 taon na paninirdihan. And these memories will forever be etched in my being. I will take all that I've learned here at LTO Bicol to the next chapter of my professional career. Diyos mabalos po sa inyo gabos. Diyos mabalos LTO Bicol. RD France, welcome. Nuestra Señora de Francia. Salamat. Si Lute ang utak sa likod kan Students Today, Road Users Tomorrow o STRAT kan LTO Bicol na piglansar niya kan 2014. Sa programang ini, piglibot kan ahensya ang mga eskwelahan sa rehiyon, mapapribado o pampubliko man tanganing magtaon nin lektura asin kaaraman sa jóvenes kung paano maging responsable asin disiplinadong driver. Sa panahoning paninirbihan ni Lute na itanos niya man ang operasyon kan LTO sa gabos na district offices kaini. Pighinguan niya na mahali ang mga fixers. Mas naging organisado asin marikas ang pagkuan ng driver's license pati pagparehistro nin mga bihikulo. Aminadong nakulang angat ang nakaatangon niyan sa bagong regional director na si Ranches, kaya apilan niya sa gabos na makipagtabangan sa iya sa padagos na progreso kan LTO Bicol. Tubong Vigan Ilocos Sur si Ranches na nanirbihan bilang Assistant Regional Director kan Land Transportation Office Region 4A, antes ini ma-promote bilang Regional Director kan LTO Bicol. Isa lang naman ang polisiya ng Land Transportation Office. Siguro magkakaiba lang kami sa management style. Pero I hope I can match the accomplishments of Attorney Lute. Kasi ang daming awards ang Region 5, lalo na si Attorney Lute. Hindi naman ako dito para makipag-compete. I'm here to lead an organization and I hope I can live up to the expectations of Land Transportation Office and the people of Bicol. Si Lute naman ngunyan ang bagong Regional Director kan LTO Region 4A. Sa paghali niya, nagpasalamat siya sa mababayaan na opisina. Bicol. Nagpapasalamat po ako sa LTO Bicol, sa gabos pong empleyado sa suporta. And at the same time po, nagpapasalamat po ako sa Interim Bicol Region na si mga pinunanta po na isulong tama na maayos. And kadakol po kita di mga innovative projects na nare-recognize man po nationally. Sa halawig ng panahon, katuwang kan gobyerno lokal kan Naga ang LTO sa padagos na pagbabantay asin pag-implementar nin batas trapiko sa mga tinampo. Para sa Nagangunyan News, Kate De Lovieres. KNN News. Headlines. Ngunyan. Pag-release nin financial assistance para sa mga apektadong backyard hog racers, buot ni Alcalde Legasyon na maging marikas. Detalye sa kay Joel Solinas.
Bigsadol na ni Alcalde Nelson Legasyon ang marikas na pagdistribuer asin pagtauning indemnity o financial assistance sa mga nagkaarepektarang backyard hog racers na pinagkal o gineradan ang mga urig huli sa pinagpapasunod na protocol kang Department of Agriculture asin City Veterinary Office kontra sa paglakop kang African Swine Fever o ASF virus sa naging meeting kang IMT Task Force ASF matapos na maubos o makompleto na ang kaling kang mga uriga na hinagop kang 1 km radius sa area kang Barangay Pakul, pinagsugutulos kang alkalde na maitaon naman ang counterpart na financial assistance gikan sa gobyerno lokal para sa mga hog farmer na nagkaarepektaran. Asin pinagsurrender tulos ang sendang mga atamang urig para maikondem kang depopulation team. Bigla lauman na sa aldaw ni Biyernes, marireceive na ka mga apektadong backyard hog racers ang financial assistance na hali sa syudad sa mga nakategorize na mga atamang urig asin masunod na sana ang indemnity na hali man sa Department of Agriculture kantidad 5,000 pesos. May mga reports po talaga na mga may salirikan urig na makulong si buo. May nag-express na dahil magtugot, nagre-resist, pero magkakapiraman lang po yan. And may mga dapat naging upang po kaya. Naiintindihan ko po ang napagmati ninda. Itong financial assistance, hali po sa lokal na gobyerno Canaga, dahil tapos na po itong sa Pakul, pwede nang i-proseso. Nadain na kayo po ang ihalat itong sa Kararayan. Nagsugo na po kita, linulit, ikaw na po kikiulay, yun na po nagsasabi na itaon na po tulos. Ang pagkakaaram ko po kaya, hindi mga backyard hog racers, may pagtatagamahan man ini, kan pagkakagastusan, kan mga ipinabakal po nindang urig. Asin kadaklan, may kinaaraman po sa pagklasikan sa inda po mga akin. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa satuya namang featured barangay, ngunya na semana aramon nyato ang mga programa asin proyekto kan Barangay Panikwason. Iyahatod yan sa to sa special report ni Don Jimenez. Pigtututukan ngunyan kan Konseho de Barangay kan Panikwason ang pag-establisar kan mga pasilidad sin infrastruktura kumo pag-andam sa mga posibleng mag-abot na maraot na kalamidad. Ngunya na semana, aramuntaan detalyes kaini asin iba pang pigtatawang prioridad na programa kan Barangay Panikwason sa satuyang featured barangay. Saro ang Panikwason sa mga barangay na yaon sa pamitisan kan Bukid Isarog. Alagad pigaabot man giraray ning pagbabaha tuyong igwa ni maraot na kalamidad. Sigun kipunong Barangay Domingo Ramos, mauwat kan sa indang barangay na magkaigwaning urog pa na magayon na drainage system sa indang lugar, tanganing day na maghadit ang sa indang mga konstituente tuyong igwa ni makusog na pag-uuran. Apuera digdi, pigtatapos naman subot nindaan duwang eskalon na evacuation center sa indang barangay. Po yan, drainage na duman sa may parte sa may eskwelahan, dapat ito mag-igwa ng medios para makontrol si pagbaha. Pag may igwaning kalamidad, pag signal ng bertolan, haradit ng mga tao dito, kadang bagay mga malayaman ng araw. Natiripon sindig sa barangay hall. Pagkatapos health center, tapos dyan nga sa livelihood, paano sinda. Sa eskwelahan din naman pwedeng mag-accept ng evacuation dahil makahoy. Si Mayor, igwa kaya kami ng 400,000 sa barangay. Pagpapon ko na nga ni dyan. Yung ali, dahil panahaman, pero nagulay naman kami ni Mayor Legasyon na tatabaan sa kanya kami na garo siya naman mapatapos. Obheto kan bagong evacuation center na makampante asin maging komportable ang sa indang mga konstituente in kaso na kaipuhanon nindang mag-evacuate. Mientras tanto, pusog subuot na pig-implementar sa indang barangay ang curfew para sa mga minor de edad kung maparte kan sa indang pasi orden. Ang problema di pag primero pag may nadakop kami sa kopyo, primero may nadakop, dinudumanan mo sa magurang. Anday, inatod ni kang pinapasabi ko naman sa mga tanod, atod mo na naman sa magurang. Tangani sa magurang, makaaram na. Araw na kaning oras, sa mga atin, diyan pa sa lawas.
Labi man subuot nindang napapakinabangan ng CCTVs na naka-install sa mga mayor na tinampukan sa indang barangay, urog na salado kan pagmantinir kan katuninungan sa indang lugar. Importante yung marita siyempre itong mga nagralakaw na mga kuyan ang iba ang kuyan, mga isip. At least na patakot sinda na yun. Saka siyempre ma-detect mo tong nagralakaw dyan na iba si hero. Sa urulay pangkapalibutan na, kumuyaon sa pamitisan kan Bukid Isarog, pigsisyerto subot kang konseho di barangay kan Panikwaso na maging malinigan sa indang lugar sa tabang kan sa indang mga konstituente. Pag umintin mo dyan mga kalinigan, minsan sabi ko, organize naman kami din ng mga kang rabos, kanya-kanya sunay ko ng presidente. Tapos, ako ako mismo nagsasabi naman sa mga pag nailing ko, pag naglibot ako dyan, nailing ko si Basuri, ako naman sa Kalipig Apon, ako na mismo nagsasabi naman sa constituentes. Nasabi ko, pag-implementar talaga ang segregation, pag-implementar ang kalinigan, sabi ko, Apwera digdi, padagos man subuot ang sa indang pakikipagtabangan sa LGU Naga sa pagpapaabot ng impormasyon dapit sa COVID-19 as is African Swine Fever o ASF. Iyo, primero nag-Korea na kami kan sa mga, nag-meeting kami kan sa mga BHW pagkatapos mga tanod na dapat yun, ipaabot rin naman sa mga tao. Itong papasunod mo nga itong kinakaipan baga, dapat pero magugas ng gamot pagkatapos sabihin ko, itong data pagpabayaan na sa dirita na daw anong kaputan ta pagkatapos mahugas kita ng kamot pagkatapos sa pagi ka niyong alcohol nga ni, dapat pero pagkamit kang alcohol. Kaya araram naman yan, sinta nag-meeting man kaya po, ipapaliwanag ka man naman sa meeting. Dapit man sa turismo, ngunya na summer, kampante man ang barangay Panikwaso na mapuprotehiran ang mga turista urog na sa pagsakat sa Bukid Isaroga. Kay puwan sa nasubuot na makipag-koordinar sa indang barangay sa Arts, Culture and Tourism Office o ACTO asin sa City Environment and Natural Resources Office o ENRO. Igwa dyan yung mga empleyado ang City Hall. ACTO, ENRO, igwa dyan yung mga empleyado. Pagkatapos, yan duwang yan sinda nagbabarantay dyan. Pagkatapos, after kayan, igwa kami din mix itong Mount Isaro Guardians na kumbaga may nag-hiking dyan. Dahil pwede sindang magduman sa bukid na mayo ng guide. Kinakaipuhan, gabos, igwa ng guide. Ang inot-inot, dahil panindaaram ang lugar. Dahil nakabisado kung ano-ano nga sa bukid. Ikadua, pwede mawara sinda dyan. Dahil daaram. Nangapod ang si Ramos sa iyang mga konstituente na mag-utob sa mga piglalatag na programa asin polisiya ng gobyerno lokal, tanganing urog pa na mapatalubo ang syudad. Ang paabot ko lang sa mga taga-igli sa Panikwason, siguro itong mga pigpapatupad ta, mga duman sa ordinansa, pagkatapos itong mga programa kang syudad sa pamayo ni Mayor Legasyon, siguro sunulun ta sa bako man maraw. Ang barangay Panikwason saro sa mga lugar sa syudad na pigruruso kan mga turista tuyong summer huli sa mga resort asin sa pag-hiking sa Bukid Isaroga. Ini ang pira sa mga rason kung taano pigtatawan ning importansya kan sa indang barangay ang pagpapagayon kan sa indang mga infrastruktura, programa sa pasiorden asin turismo upan kapalibutan. Para sa Nagangunyan News sa Don Jimenez. Nin pagpreserbar kang kultura asin turismo, aramo niya to sa special report na ini ni Kate De Lubieres. Alright.
Saro sa mga epektibong paagi tanganing mabisto ang sarong lugar, bako sana sa Pilipinas, kundi maging sa ibang nasyon. Ang esferso kan gobyerno lokal min marhay, tultol asin magayon na turismo. Probado na kaya na sa paagi nin turismo urong ining nakakaengganyar nin mga local asin international tourists na magpasiring sa lugar. Bistuhon naman niya tuon niya na semana ang Arts, Culture and Tourism Office o ACTO kan gobyerno lokal kan Naga na pinamamayuhan ni Alex Santos. Ano-ano ang mandato, mga programa asin serbisyo kan opisina na dakula ang kontribusyon sa progreso kan Naga. Ang mandato kang opisina mi, ang kan Arts, Culture and Tourism Office, iyo ang manginot duman sa pagplano, sa pag-promote kang tourism itiyo sa tuyang lugar. Aram taman baga na ang Naga City, ang syudad ta, iyo ang saro sa pinakahaloy na in existence na syudad sa Pilipinas. Kaya talagang grabe ang historya. Grabe itong sa tuyang historical significance, kan sa tuyang mga simbahan, sa tuyang mga institusyon. And at the same time, we're also blessed by our natural attraction. 2010 kan mabilog ang Arts, Culture and Tourism Office durante kan termino ni Alcalde John Bongan sa kamaubotan na urong mata wanin saysay ang mga historikal na mga simbahan asin mga lugar na nagkaigwanin balor durante kan panahonin mga Kastila asin kan ikaduwang Gyera Mundial. Apara kan mga magagayo na taanawo na pingpapasyaran sa pamitisan kan Mount Isarog ang mga luma alagad marambong sa istorya ng mga lugar na ini na bisto ang Naga. So, ang mandato ng opisina mi is basically to convert that potential into economic development. So, ibig sabihin, by preserving our historical buildings and by conserving our natural attractions, we can attract more people to come and spend their money here through tourism. And that will create more businesses and more revenues and more jobs. Nasa irarum kan superbisyon kan City Administrator's Office ang ACTO alagad sunod sa mga probisyon kan Republic Act 9593 o ang Tourism Act of 2009 ang pigsusunod kan opisina sa pag-promote kan Naga. Igwanin man lain-lain na serbisyo ang ACTO. Enot na digdi ang pag-guide sa mga bisita o turista kan Naga. Sa ngunyan, igwanin 20 trained tour guides ang syudad. Day man sinda empleyado mismo kan gobyerno lokal, alagan on-call tour guide sinda na dakula ang naitatabang sa pag-promote kan syudad. Apara pa kaiyan ang mga nakatoka na local tour guides sa may pamitisan kan Mount Isarog. Sindaman ang nakatoka para sa guest management na nagpapasiring sa Malabsay Falls. Tayo nag-ensure na safe ang mga nagkakarigo sa Malabsay, sa kasi mga nagtutukad sa Mount Isarog. And katuwang kayan, si mga guides na taga-duman man lang na pig-train ta. So kumbaga, using their local knowledge, using their own capabilities, sinda na mismo, nagkikita na sinda duman sa mga nagsasakat duman sa Isarog. Nagdaumanin libreng training ang ACTO sa mga residente kan Barangay Carolina asin Panikwason para sa food and beverage service. Katuyuhan kaini na mai-promote ang local delicacies na makukuha sa lugar. One of our main services would be itong pagtitrain kang sa tuyong mga tourism workers. So whether employed sinda ka itong mga tourism businesses like hotels, like restaurants, like travel agencies, or ito sinda mga members kang community na gusto ninda na magkaigwaning kakayahan para to answer the needs of guests or visitors. Igwa kita kay ning pa-training sa inda. Alagad kun piguhuna niya to na ang mayor na kontribusyon kan ACTO ang tour guiding services sa syudad, bako, kundi ang tabang na pigtatao kan opisina sa mga saradit asin darakulang negosyo sa Naga. Kung magayon kaya ang tourism promotion, mayong ibang makikinabang kaini, kundi ang mga local businesses, puun sa mga saradit na tindahan, mga souvenir shops, convenience stores, malls, hasta sa mga hotels. Pero po ang pinaka-serbisyo talaga na sa hiling ni pinaka-takula ang value na itatabang talaga si pag-alalay duman sa mga nagninegosyo para talaga magtalubo ang sindang mga negosyo and at the same time makinabang sinda duman sa nagiging pagiging attractive kan sa tuyang lugar sa mga turista. So iyan itong duwatan namin na services. Saro sa mga angat na negosyo sa Naga ang kakanan, apwera kaya sa mga tourist attractions, pagkakan ang pigahanap kan mga turista. Pandua ang hotels, kan magpuon ang ACTO kan 2010, nasa 1,200 pa sana ang total room capacity kan gabus na mga hotels sa Naga.
Ngunyan sa Talakan Akto, igwa ng 13,000 na room capacity ang naga, hali sa 90 hotels. Almost 3,000 na kita. And may ma-open pang mga bagong mga hotels. And may nang mga nag-i-inquire pa sa opisina ta na interesado sila mag-invest sa dagdag na naman na rooms. So ngunyan, nagkakaigwa na talaga ng interest pag abot diyo sa mga investments sa mga arugayan, mga hotels. And madudugangan pa yan because ang trust baga kan sa tuyang administration talaga is pag-abot naman sa infrastructure development. Ngunya na marirealisar na ang Naga City Convention Center sa Barangay Carolina, positibo ang Arts, Culture and Tourism Office na urong ining madaranin ingreso sa syudad sa paagi kan turismo. Hulit na darakulang events bako sa nakan gobyerno lokal ang kayang iakomodar kan itutugdok na pasilidad. Positibo ang akto na matatabangan ng gad kainian business sectors. Enot na ang mga hotels asin pandua ang mga restaurants. Kaya pigian kaminar ni Santos na magparehistro ang lambang negosyo sa Department of Tourism. Dakulang tabang da kaya pag-accredited kan DOT, hulit na ipopromotir ang sarong establishmento de negosyo. Ngunya napaparani na naman ang bakasyon, pigaan daman naman kan akto ang pagdagsa kan mga turista. Sa tala kaya kan opisina, nag-aabot sa 500 hasta 700 na mga turista ang nagpapasiring sa Mount Isarog kada aldaw. Alagad huli nga ni kanhuma kanhelang na COVID-19 sa bilog na kinabangunyan. Numero 1 apektado ang turismo. Istrikto sa pagmonitor ngunyan ang akto sa nag-aarabutan ng mga bisita sa mga hotels asin resorts sa Naga. Pigre-require ninda ang gabus na guest na magsumitir kan sa indang travel history. Pigtatabangan kan akto ang gabus na tourism enterprises ngunyan na mabawasan ang sa indang operating expenses, hulitang kulang ang sa indang revenue stream ngunyan. Huli man kan pigpapautog na social distancing ngunyan, pigaan kaminar kan akto ang mga restaurants asin food and beverage establishments sa mga delivery services. Tanganing maski mabawasan ang sa indang walk-in clients, padagos man giraray ang sa indang negosyo. Positibo ang akto na oras na makabalik na sa normal ang sitwasyon asin mawara na ang helang na COVID-19, makakabawi ang tourism industry kan Naga. Ngunyan pa sana nagahaman na sindanin mga estratehiya na makakatabang sa mga establishmento de negosyo. Primero, siyempre gusto mo magpasalamat duman sa mga taga-Naga sa suporta na tinaunin do sa samuyang opisina saka sa lokal na gobyerno. We have been in existence for almost 10 years ang samuyang opisina. Harayo naman po ang naabot ta and harayo pa ang kaipuhantang abuton. Pero kampante po kami na dahil sa suporta nindo, maaabot ta iyan. Tandaan ta po, ang binabalik-balikan saka po ang natatak sa isip talaga kang mga bisita, bako po itong sa tuyang mga magagaya na simbahan, bako po itong sa tuyang mga presko na mga pasyaran sa Mount Isarog, kundi po ang pirminindang natatandaan hindi sa Naga, si mga taga-Naga mismo. Kung paano si pagtrato sa inda, paano si pag-welcome sa inda, ano itong ugali na pinapahiling tang maray sa inda. So, tandaan ta po, kada saro sa tuya, ambassador po kita kang tourism. Kaya the more po na pinapahiling ta itong sa tuyang kaugmahan sa mga bisita, si pag-ataman ta sa inda, the more na mabalik sinda. Kaya talaga pong maturuangan kita kay Mia. Para sa mga dugang nakahaputan sa Arts, Culture and Tourism Office, mag-apod sa indang hotline sa numerong 205-2980, local 1130. Para sa Naga Ngunyan News, Kate Dolavieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Iyan na po ang katripunan kan mga bareta sa ANN News sa pangarang kan bilog na puwersa kan News and Public Affairs Team. Sa ngaran man po kan lokal na gobyerno kan Naga kay Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene de Asis, asin sangguniang panglungsod kan Naga asin City Events Protocol and Public Information Office. Ini po si Kate Dolavieres. Nahinanyog man po kita sa KMFM 100.7 asin man 89.5 radyo natin Naga. Ini man po si Roy Santamon, ang Tabayanan, ang Urulay Banwaan, at yan po, madadalan na po ang advisory, mapapadapit sa coronavirus disease 2019 ni Mayor Nelson Legacion, asin man ang ipinaluwas na advisory man kang Archdiocese kan Cáceres, manunungod sa indang mga pagdikay, digdi sa helang na ini. At yan po, sa muyang pagbabalik.
At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maugmang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasarigan, naganap, nangangataman. Naganap! Yes! We are now online. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. Just log on to www.easybus.ph/naga. Now you can book and pay your tickets with Alps, Amihan, Kagsawa, DLTV, Raymond, Bicol Isarog, and Peña Francia bus lines in just a click away. Travel the smart way with BCS online booking and payment portal. This project is jointly made possible by the City Government of Naga through the Bicol Central Station Management in partnership with DOST, Easy Bus PH, and Development Bank of the Philippines. Travel the smart way. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. This public service announcement is brought to you by City Events, Protocol, and Public Information Office. Ang sintomas kan 2019 novel coronavirus haros pareho man sa ordinaryong flu. Iniiyuan kalintura, abo, sipon, kasakitan sa paghango, asin iba pang problema sa agihan kan duros. Pwede man ining magdulot ni pneumonia, acute respiratory syndrome, asin pagkagadan. Totoo sa ngunyan, mayo panin bakuna asin bulong para sa 2019 novel coronavirus. Alagad igwanin mga paagi para maiwasan ang paglakop kaini asin daing
magkausa nin helang ini iyuan minasunod. Enot pagtahob nin ngoso asin dungo kon maabo asin mahatsing gamit an tissue, panyo o face mask. Pandua, paghugas nin kamo gamit an sabon asin tubig. Pantulo, pag-iwas sa pagkapot sa mga hayop urog na kon mayo nin proteksyon. Pang-apat, pagsiguro na luto na tultol an mga kakanon urog na an mga karne asin sira bago konsumuhon. Panlima, pagpakusog kan immune system sa paagi nin pagkakan nin mga masustansyang kakanon arog kan gulay asin prutas. Pag-ehersisyo asin pagkakaigwa nin maninigo na turo. Ini po si Mayor Nelson Legacion, kaiba ang mga miyembros kan ang sintomas kan 2019 novel coronavirus haros pareho man sa ordinaryong flu. Ini iyuan kalintura, abo, sipon, kasakitan sa paghangos, asin iba pang problema sa agihan kan duros. Pwede man ining magdulot ni pneumonia, acute respiratory syndrome, asin pagkagadan. Totoo sa ngunyan, mayo panin bakuna asin bulong para sa 2019 novel coronavirus. Alagad igwanin mga paagi para maiwasan ang paglakop kaini asin daim magkausa nin helang ini iyuan minasunod. Enot pagtahob nin ngoso asin dungo kon maabo asin mahatsing gamit an tissue, panyo o face mask. Pandua, paghugas nin kamo gamit an sabon asin tubig. Pantulo, pag-iwas sa pagkapot sa mga hayop urog na kon mayo nin proteksyon. Pang-apat, pagsiguro na luto na tultol an mga kakanon urog na an mga karne asin sira bago konsumuhon. Panlima, pagpakusog kan immune system sa paagi nin pagkakan nin mga masustansyang kakanon arog kan gulay asin prutas. Pag-ehersisyo asin pagkakaigwa nin maninigo na turo. Ini po si Mayor Nelson Legacion, kaiba ang mga miyembros kan Naga City Infection Prevention and Control Task Force. Naghahagad sa gabos na sunodon ang mga abiso kan sa indong gobyerno lokal asin kan Department of Health manunungod sa 2019 novel coronavirus. Laumon po nindo na pirminyamo kamong papaisihon kan mga updates manunungod sa bagay na ini. Riondanga, San Ramon, Ulay, Banwaan. Balik po kita sa ANN News. Yaw na po kita sa Urulay, Banwaan. Kami manggilan sa mga kaibanan. Ini po sa Roy San Ramon. Asin Kate Olavieres. Sa tuya pong... excuse me po. Sa tuya pong topic ko niyan, ang pag-urlay niya itong niyan na partner, ining manunungod sa Corona Virus Disease 2019. May nagkapila na po mga advisory ng ipinalawasan sa tuyang mga opisyal. Digdi po sa Siyudad de Naga, si Mayor Nelson Legacion, nagpalawasan po ng advisory kaso ugma. Alas 6 ning banggian. Oo. And kaso bago mga tugang, nagpapod maning press conference ang Archdiocese kan Cáceres manunod sa sendang mga health advisory. Ang simbahan, tanganing makalikay kung paano kita makalikay sa helang na coronavirus. May mga gigibong kaya sinda. Araw kan suspension kang misa. Oo. Pero anino tunta partner, ipapadalanta. Sa yung mga parantabay, ang naging mensahe o advisory ni Mayor Nelson Legacion, sa yung mga kababayan, ni koneksyon kayo yung coronavirus disease. And kaso udma, kung di ako napapasala, yung kaso bagong aga, ang lokal na gobyerno kang Naga po panawas na nin inaapod na passenger disembarkation card. Ano yan? Pwede mong mainan niya ang camera. Iba ka mo kaning kopya, Brad. Ini pong passenger disembarkation card na ini, pigpapapilapan po yan mga tugang sa mga pasahero ali sa Metro Manila na mamarababa dyan sa Bicol Central Station. Oo, tama. Kaso bagong aga nga ni partner, nagpuuna ini na i-implement base ini duman sa pinaluwas kasuugma ni Mayor Son na mensahe sa gabos ng mga taga-Naga na si mga mapasiring po digdi sa syudad kaipuhan po na mag-fill up kay ining disembarkation card. Gabos na pasahero hali sa Metro Manila. Mag-aki, maggurang, gabos ini dapat igwa ka ining fill up na disembarkation card tanganing maaraman niya to
kung hali sinda sain ang travel history ninda, yan ang pinaka-importante ngunyan na panahon na ini. Ang nakabugtak digdi, apelyido, pangaran, contact number, bus line, bus number, where to Naga stay, where to stay Naga, where to Naga stay. Siguro Tapos si address iyan kang sa yes, pasahero. kompletong address kang sa kasi pangalan sa address kay itong pasahero. Pagkatapos may nagkapira pong kaputan, halimbawa, galing ka ba sa ibang bansa sa nakaraang 14 na araw, yes or no? Checkan mo lang duman. If yes, what country have you been? Kung oo, anong bansa ang iyong pinuntahan? Ma-check ka na naman. Kung aday, i-specify mo kung anong nasyon. Have you been to Metro Manila in last 14 days? O galing ka ba sa Metro Manila sa nakaraang 14 na araw? Yes or no? Ma-check ka naman kung iyo o dae. Do you have flu symptoms like abo? Ma-check ka, yes or sipon. no. Kung abo, checkan mo, yes. Kung halimbawa, sneezing o pagbahon, kung iyo, yes. Kung halimbawa, sipon, kung iyo, yes. Kung fever o kalintura, yes. O kung maman, no. So, yun po ang disembarkation na card na yaw po dyan pigpipilapan sa Bicol Central Station kan gabos na mga po yan nag-aarabutan ng mga pasahero. Siguro hagad ta na sana itong kooperasyon kang gabos digdi sa pigpapautob kang sa tuyang gobyerno lokal ninhuli ta stricto tang dapat ipautob ini tanganing malikayan ta si paglakop kang COVID-19 digdi sa Naga. Yes, and syempre sa buong Bicol na ni. Correct. Yan po yung nahiling nindo sa screen. Yun po yan ang passenger disembarkation card na pigpapapilapan po sa tuyang gabos sa mga paserong nagdalaw din sa Siyudad de Naga. Ngunyan, dalanon ta na po ang naging advisory as naging mensahe ni Mayor Nelson Legacion katagod po kang isyong inikasod. Maray nabanggi po sa gabos. Namamati ta po ang paghandal kan kadaklan, manunungod sa padagos na paglakop kan coronavirus disease o COVID-19. Digdi po sa satong nasyon, padagos na nadadagdagan ang numero kan nagkakahelang kaini ninholi sa localized transmission. Digdi po sa siyudad ni Naga, sa presente, igwa po kita nin sarong person under investigation o PUI na nakakonfine sa Bicol Medical Center. Ang pasyente nagtatrabaho sa BGC sa Metro Manila na taga Calabanga. Igwa man po kita nin labi sa 90 persons under monitoring o POM. Sinda mga kababayan nyato na hali sa ibang nasyon na igwa nin kaso nin COVID-19. Bilang paglilinaw, ang pagiging PUI as in POM, dahil po nangangahulugan ng pagiging positibo sa COVID-19. Padagos po ngunya na pig-oobserbahan as in pigbubulong ang PUI sa BMC ninhuli sa mga sintomas nin flu. Ang mga POM nagpapasairaro man sa 14-day self-quarantine sigon sa protocol na pigpapasunod kan DOH. Sinda po minomonitor kan sa tuyang epidemiology and surveillance unit kan City Health Office. Kaya kuonon ko po ang oportunidad na ini na pasalamatan ang mga imbueltong tao na nagkusa asin nakikipagtabangan sa mga ahensya kan sa tong syudad sa pag-self-quarantine. Base po sa mga impormasyon na ini, mayo po nin katotoohan ang mga palakop na bareta na igwa ng PUI o POM na nagpositibo na sa COVID-19 digdi sa Naga. Sa ngunyan, pighalata pa po ang resulta kan nasopharyngeal swabs na kinua sa mga imbueltong persona na pinadara sa RITM sa Manila. Piglalauman ta po na maipadara ang resulta ngunya na aldaw sa Good sa Lunes.
Magsarig po kamo gabos na magiging silag ang sa indong gobyerno lokal sa mga impormasyon sa COVID para andam kita gabos. Sa padagos na huma kan COVID-19 sa satuyang mga salod, kaipuhan na maging kalmado asin alerto po kita gabos. Dahil po kita magpanik, ninuli tamas nagdadara ini sa to nin mas dakula pang problema. Ninhuli po sa pagpanik kan piranyatong kababayan, nagkaigwa na po kita nin kawaran nin supply nin face masks. May mga report naman po kitang naresibi nin pagpakyaw asin pag-hoard nin mga alcohol asin sanitizers. Ninhuli po kaini, nawawaran si mga urog na nangangaipuhan an igwa nin helang asin an sa tong mga health professionals na iyo ang nakaplantera sa helang na ini. Iwasan man po niya to pagparapalakop nin mga salang impormasyon asin magkuasanan nin impormasyon hali sa mga otoridad. Simple po ang mga lakdang para maiwasan ang COVID-19. Alaga dakulaon po ang impact sa pagpauntok kaini. Liwat kami po nagpapagiramdom sa gabos na ugalion ang regular na paghugas nin kamot gamit ang tubig, asin sabon o alcohol-based sanitizers. Iwasan man ang pagparakapot sa lalawgon kung dai naghugas nin kamot, asin magamit permi nin tissue o panyo pagmahatsing. Iwasan man ang pagrani sa mga hayop asin mga tao na igwa nin sintomas nin helang. Mag-inom nin dakol na tubig asin magkakan nin masustansyang kakanon para maging makusog ang resistensya kan hawak. Sigurohon man natultol ang pagkaluto kan mga kakanon asin ugalion man ang pagdisinfect kan palibot asin mga bagay-bagay. Sigon sa pinaluwas na abiso kan Department of Health, pwedeng mabuhay ang virus nin 8 sa 9 na oras sa mga surfaces hali sa droplet kan infected na tao. Arog po kan inot tanang nasabi, igwa na po nin local transmission sa Pilipinas. Kaya pigmarhay ta po na adaptaron ang kasuguan kan DOH sa pagpauntok mo na kan mga darakulang okasyon sa syudad. Sa satuya pong pinaluwas na advisory, ang gabos na okasyon kan syudad na pwedeng atindiran kan lampas 200 na partisipantes kansilado na o dapat ilipat sa ibang petsa sagod na halion an advisory. Sa tuya man pong pinakiulayan ang gabos na mga pribado asin mga pampublikong eskwelahan, civic organizations asin mga simbahan na utubon ang satong advisory. Alagad kung talagang dai maiiwasan na dai idagos ang okasyon, igot na po na pinapautob ang interpersonal distancing sa mga okasyon o ang pagsiguro kan 2 metrong distansya kan mga maatender sa lambang saro. Kaiba po digdi ang pagbawal ngo na sa pagbeso-beso asin pag-abrasa. O obligahon taman po ang gabos na event organizers na magsumiter kan listahan kan gabos na nag-attender pati ang sa indang mga address asin contact number. Katakod po kan nasambit na advisory, pigposponta na po ngunyan sa kan syudad ang pagbukas kan Plaza Rizal, ang mga earthquake drills, ang interbarangay sports festival, asin ang mga closing ceremonies kan mga manlain-lain na educare centers kan syudad. Dakula po ang challenge o angat kan COVID-19 sa tuya gabos. Susukulon po kaini ang satong kahandaan asin ang satong sense of community. Kaya mahalaga po ang satong pagtarabangan. Igwa po kita nin mga lakdang na ipapautob na madara nin inkonbenyensa, alagad kaipuhan niyatong gibuhon para sa kaligtasan kan kagabsan. Kaya ngunyan pa sana, hagad mi po ang sa indong mas hararom na pag-intindi. Puon po sa aldaw na ini, ang gabos na nagbiyahe hali sa Metro Manila kan nakaaging 7 aldaw. Asin mga mapuruli pa sana,
konsiderado naman po na mga persons under monitoring. Hagad mi po sa mga taong ini na magpasairarom sa 14 days self-quarantine. Kaiba naman po digdi itong third batch kan mga nag-iriba sa pilgrimage sa Israel. Hagad mi po sa Indo gabos na mag-contact sa satong City Health Office. Nag-andam po kami PUM text and call lines para maabot po nindo kami. Asin matawan mi po kamo nin maninigo na asistensya asin gaya kon papaano gigibuhon an kwarantina. An mga numero po iyo an mga naka-flash sa screen. Pigahanda naman po nyamo an sarong lugar duman sa City Nursery bilang holding area na gagamiton sa panahon na magdakol an persons under investigation o PUI. Nasa procurement process naman po kita kan mga dagdag na personal protection equipment as in gears, kan sa toyang mga personahes na matabang sa pagpautob, kan mga quarantine protocols as in maantabay in kaso igwang magpositibo sa COVID-19 sa Naga. Ninulitan Bicol Central Station, iyo ang nagsiserving main entry point kan syudad. Ipapautob man po niyato ang one entry, one exit policy. Gabos po na mababa sa terminal, masumiter na po sa tuya nin disembarkation card. Sinogo tanaman po ang City Health Office, Naga City Police Office, asin ang City Legal Office na aristaron asin sa angatanin kaso sa irarom kan Republic Act number 11332 o an mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act an isay man na maglapas sa quarantine protocols. Pigpapahidali tanaman po ang pagbakal as in delivery kan mga disinfectants. Makondusir po ang syudad. Katuwang ang mga ahensya as in mga barangay nin disinfection kan mga pampublikong lugar. Arog kan mga merkado, eskwelahan, pampublikong opisina, asin mga simbahan. Hinahagad ko po sa mga pribadong establishmento na magkondusir man in siring. Nakipag-coordinar naman po kita sa mga pribadong ospital sa pag-andam kan mga isolation rooms para sa mga persons under investigation. Kung mag-abot ang punto na magkaigwa naman po nin kaso nin COVID-19 sa satong lugar, pigaandaman naman po kan satong syudad ang lockdown protocols. Papaunto ko naman po niyato ang operasyon kan Bulangan sa Naga. Ninhuli po taan mga senior citizens, ang pinaka-vulnerable na sa helang na ini, pinapakansel na po niyato ang gabos na patipon sa inda, regardless of number. Siring man, temporaryo po muna niyato na sususpindihon ang libreng pasini kan syudad sa mga senior citizens. Pirasa na po ini sa mga lakdang na ginibo asin gigibuhon sa pag-ataman po niyato kan lambang saro. Giraray, hagad mi po ang sa indong kooperasyon. COVID-19 is everybody's concern. Laumon po nindo na magiging silag kami asin dai mauntok sa pagsiguro kan kaligtasan kan lambang na ganyo. May God bless our city and spare us from COVID-19. Bueno, yan po mga tugang ang mensahe o advisory na paabot kasuod man ni Mayor Nelson Ligacion in connection kan sa tuyang preparasyon sa pag-andam and tanganin din po maglakop ining coronavirus disease na ikuna utron tinaham niya na. Oo. Utron ta na lang si numero kaning PUM text and call lines para po digdi sa mga maabot na itong mga maabot digdi sa Naga ano. Okay. Uya, ang numero 0998-435-2138 as in 0917-154-3158. Okay. Yan. Duwang numero yan, Smart and Globe. Globe. So, yan po ha. Nahinan nyo din do, detalyado, si pagka
sambit ni Mayor Nelson Ligacion katagod kan mga preparasyon asin mga dapat niya itong giribuhon. Ngunyan, kasubago pong aga, nagkaigwa po ng press conference, nagpaapod ni sarong press conference partner ang Archdiocese kan Cáceres para man sa indang guidelines, sabi ni Dirigdi, guidelines in view of public health emergency for COVID-19 for Archdiocese of Cáceres. Ninhulita ang Archdiocese kan Cáceres masuspinder ng una ning misa. Oo. Sa simbahan mga tugang puon March 14, 2020, ngunyan yan ano? Ngunyan na hapon. Oo. And nagagawa po ng press conference. Aramon ta po, digdi sa press conference na ini kung ano si mga naging ipinalabas ng advisory kang Archdiocese kang Cáceres. Okay. Diyos maray na aga sa mga naghinanyog. Ang Archdiocese po nagmapalwas ngunyan kang circular, asin sa kuyang babasahon ang circular na ini, siring man an guidelines. Okay. Circular to all the priests and faithful in the Archdiocese of Cáceres in cooperation in the national response to COVID-19 pandemic. Due to the COVID-19 pandemic, our government through its interagency task force has implemented precautionary measures to safeguard the people against further transmission. The Archdiocese of Cáceres, in cooperation with the government and in caring for the faithful, seeks to contribute to this effort and therefore suspends public masses in all churches of the Archdiocese starting in the afternoon of March 14, 2020 until the morning of March 20, 2020. Nevertheless, priests will offer masses in absence of the congregation for the intention of the people. The faithful are dispensed from their Sunday obligation on March 15, 2020. But all are asked to follow spiritual obligations and practices of faith in their own homes through participation in the Holy Mass through live stream channels, to read together as a family the scripture readings of the day, to pray the way of the cross and recite the Holy Rosary at home, and such other spiritual activities. Available at the social media page of the Archdiocese of Cáceres and on air over radio are the Sunday Masses at 6:30 a.m. and 5:30 p.m. and the daily Masses Monday to Friday at 5:30 p.m. and other devotions. Parish priests are enjoined to ensure that previously scheduled weddings, funerals, baptism, fiesta celebrations, and other public acts of devotion comply with the latest directives of the local and national government and of the Archdiocese of Cáceres, taking into consideration the pastoral needs of the faithful. Our churches remain open for the purpose of personal devotions and prayer. I urge the faithful to remain calm in these trying times and to care for the welfare of our community. Let us pray for God's mercy and compassion and the protection of the Divino Rostro, and through the intercession of our Ina, Our Lady of Peña Francia, given at the Chancery, Pilgrim City of Naga, Republic of the Philippines, this 14th day of March in the year of our Lord 2020, signed Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, OCD, Archbishop of Cáceres. Now I will also read the guidelines in view of public health emergency for COVID-19 for the Archdiocese of Cáceres. In support to the effort to combat the transmission of the COVID-19, the Archdiocese of Cáceres provides the following guidelines for all the faithful. Inside the church, suspend the practice of dipping of hands in the holy font or stop. Empty all fonts and inform the faithful that such practice is temporarily suspended. A sprinkling of holy water can be done before or after liturgical gatherings. Holy water will be made available upon request for the faithful to take home. Routinely disinfect high-touch areas such as pews, benches, doorknobs, as well as microphone covers. Third, observe best sanitation practices as advised by healthcare professionals. Example, frequent cleaning of liturgical space in objects such as sacred statues and sacred vessels, careful hand washing, proper distancing. Fourth,
Open windows of churches and chapels with air conditioning units in order for air, heat, and sunlight to circulate. In addition, air conditioning units may be biomisted. Fifth, alcohol or sanitizers should be made available at all entrances and accessible to the public. To the faithful, taking the basic steps of wellness as recommended by health authorities is not only sensible, but wise and considerate of others. In truth, it is an expression of genuine charity. Second, observe cup etiquette like covering one's mouth with sleeves or napkins, which should be disposed of properly. Promote frequent hand washing and other healthcare practices. Third, those physically unwell shall refrain from liturgical assemblies until cleared of illness. Vulnerable populations like the elderly and the immunocompromised may participate in the celebration of Holy Mass on TV and social media. Fourth, reception of Holy Communion shall be by hand. Fifth, communion ministers, both the ordained and the lay ministers, should wear face masks when they give communion as protection for themselves and for the communicants. They are expected to sanitize their hands before and after Holy Communion and to wash their hands according to the instructions of the DOH. 6. Holding hands when praying the Lord's Prayer and when giving the sign of peace during the Mass is discouraged. 7. For the time being, the traditional Filipino sign of reverence usually done by holding the hands of priests and the elderly, pagbisa o pagmano, can be substituted by slight bow with a smile. Next, confessions are to be done in the confessionals with protective cloth installed at the grill. 9. Since the Lenten season is the time for kumpisalang bayan, the Archbishop grants permission for general absolution. To the clergy and religious, spend time in adoration of the Blessed Sacrament for the intention of the people and especially for the healing of the sick. Consider calling for a day of prayer and fasting in your respective parishes and communities for our deliverance from this pandemic. Third, the anointing of the sick must be guided by precautionary measures proposed by the Department of Health, particularly the wearing of the mask and frequent hand washing. Fourth, emphasize among the faithful to keep a high degree of hygiene protocol and to increase efforts to maintain the cleanliness of our churches and church facilities. Fifth, we ask all our parishes to sound together the church bells at 12 noon and 8 p.m. and pray the Oratio Imperata. 6. Our churches remain open so that those who need to pray and seek prayerful moments may find solace and strength in these trying times. For baptism and wedding, if possible, weddings and baptism should be rescheduled after the COVID-19 pandemic has ceased. Otherwise, safety health measures must be observed, such as 1. The signing of the cross on the forehead during baptism must be limited to the cleric and the parents. In the anointing of chrism, cotton balls should be used once for each candidate for baptism. B. During weddings, communion of the couple will be received by the hand. C. Proper distancing as recommended by Department of Health should also be observed. For fiesta celebrations and other acts of worship, the parish priest should discern together with the pastoral council the proper celebration of the fiesta and other acts of worship where a large number of people are expected. The precautionary measures enumerated herein and the directives of government authorities should be given primary consideration. In Christ, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, OCD-DD, Archbishop of Cáceres. Thank you. Father Darius, sorry. May dua kayang pading Darius saka Dario. Naliribong ako. So siya po ang sa tuyang Chancellor, kang sa tuyang Archdiocese, in behalf of the Archbishop who is presently on self-quarantine. In fact, may message po si Archbishop ngunyan, babasahon po ni Father Eric Bobis sa iyang, siya po ang sa iyang secretary. So Father Eric, the message of the Archbishop, please.
text message kan sa tuyang arsobispo na buot ipaabot sa satuya po. Sabi niya, I am very okay and hope to exit from my self-quarantine refreshed and buoyed up. I am profiting from my self-quarantine with ample prayer, silence, and solitude. Reading, following news, and watching Netflix. With all the necessary precautions, let us not forget to pray. The power of prayer is immense. Keep well to all and my fraternal blessings. Ini po ang sa text ni Archbishop Rolly sa pagpaaram sa satuya. Salamat po. Okay, we can... Okay? So, mana si Q&A? Tapos na? Mana? Okay na ito. So, iyan po ang mga importanteng mensahe na ipinaabot kang Archdiocese kan Cáceres sa paagi po ni Father Eric Bubis, Father Louis Oxiano, kang CCCOM na yung pang nag-contact sa tuya kaso bagong aga partner. Sa bagong amay na aga. Oo. And si Father Dario Romulo ang Chancellor kang Archdiocese kan Cáceres. So, yun po yan kumpleto. So, ang mayong misa sa simbahan... Puun ngunya na hapon na March 14 hanggang ini sa aga kang March 20. March 20, oo. Pero, day po kaya nabanggit nabanggit na lang sa Q&A partner, ang misa pwedeng madalan via live streaming. Pero mayong mangyayari pong misa sa simbahan. Pwede ka mong magdalan via live streaming kang Archdiocese kan Cáceres. Yaon yan din digdi sa pigpaluwasinda Ayaw na. na available at the social media page of the Archdiocese of Cáceres. Okay. And on air over radio are the Sunday Masses. Puun po yan alas 6:30 ning pagkaaga hanggang yang alas 5:30 ning hapon. Oo. And madadangugman madadangugman po ini sa radyo. And daily masses puun Lunes hanggang Friday. Pagkahapon alas 5:30. Okay. So ang hapot duman tasagkod Marso 20 lang. Mahalat pa kaya dasin daning pagkatapos ng Marso 20 balik na naman. And mahalat na naman sin daning panibagong advisory ali sa gobyerno lokal. Sa gobyerno. Sa tuwa pong gobyerno and ipapasa ninda duman sa indaman sa simbahan and sa kasinda mapaluwas yung panibagong advisory giraray kung ano ang mga dapat na ipaluwas. So, klaro. Bueno, nakalampas na po kami sa oras. Nakautang na po kami ng halawig na oras. Ninhulita pig-play ta po, ipigpadalan ta po, and ipigpahinanyog ta sa tayo mga kababayan ang pinaka-importanting mensahe. Hali kay Mayor Nelson Legacion, as in syempre digdi sa Archdiocese of Cáceres. Pinaka-importanting informasyon na dapat na pong maaraman katagod po kani yung coronavirus disease. Ngunyan. Bueno, paaram na po kami, inabot na kami ng oras sa pangaran kan sa muyang mga nakaibanan, bilog na puwersa kan Anaga Ngunyan News. Asin sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga kay Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene De Asis, asin sangguni ang panglungsod, asin syempre Naga City Events Protocol and Public Information Office. Ako po si Kate Dolavieres. Na dalan man po na hinanyog man po kita sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin man 89.5 radyo natin Naga. Ini man po si Roy San Ramon. Maray na hapon. San Ramon, Ulay, Banwan. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Rio Daga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan. Kada Sabado, alas 11, sagod alas 12:30 minuto. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan.